Juv lorpc nzuonx daaih, haaix zei lunx weic jaa-fin nzuonx daaih, haaix zei mv gaengh, haaix zei horc nzei yiem jauv jong, haaix zei mv maaih horc zeih horc siangx meih mbuo daaih taux naaic zei njiec dorngc daaih yiem meih mbuo mv duqv taux mienv. Ih hnoi se nzuonx daaih domh nzoih yietv zei yietv daaih daaih daaih, haaix zei njiec ziangh duqv gorngv daaih, haaix zei gorngv njiec jaa-fin daaih dauh duqv yietv daaih dauh duqv daan. Fin-ziouv nyungc mbuo ganh guai jienv. Baaix fingx baaix souv, baaix cong-mengh mienh, baaix yiem nzoih yiem yangh, baaix mbuo nyei. Yiem naaiv lorqc, mv daaih nyei. Mbuo njaaux dorn duqv faix hnyouv nyei gorngv nziaauc, gorngv zien yaac da'zeix lorqc. Mbuo njaaux dorn naaiv hnyouv mv nangc ndaauv oc, ziex dauh hnyouv ga'ndaauv deix. Gorngv ih zanc mv baac maaih nyaanh louh nor, haih zoux nor, tengx mienh zoux yaauc nyei. All the way up there. They're probably in the corner. yiemx bung zorqv zeiv oc. Yiemx bung zorqv zeiv, zorqv zeiv. Meih mbuo jaa zeiv deix, zorqv deix zeiv deix jaa ninh mbuo. Duqv zeiv liuz mbuo daaih mbaih jienv naaiv oc, mbaih jienv naaiv zoux i yiemc buo yiemc biei yiemc yiemc daaih nyungc. Dorngx hinc deix mi'aqv. Duqv zeiv liuz njiec jienv maengx, njiec jienv maengx, mv duqv zeiv doic, mienh muoz doic. Mbaih jienv njiec ndiev, mbaih jienv njiec ndiev. Ok, mbuo taux bung ninh buov, buov hung oc. Buov hung ninh jiex naaiv zorqv zeiv nor. Dongh mbuo nqa'haav mbaih deix daaih wuov, ga'naaiv buov hung. Yiem bung oc, hung yiem bung. Hung yiem bung oc, hung yiem naaiv, hung yiem naaiv oc. Mbuo daaih naaiv zorqv hung yiem naaiv. Yie zorqv buov liuz jiex wuov, buov liuz jiex bung. Zorqv daaih buov, buov liuz jiex bung oc. Jiex bung liuz zorqv zeiv, zorqv zeiv hnangv maengx. Zorqv zeiv liuz mbuo njiec ndiev mbaih, njiec ndiev, njiec ndiev mbaih. Ok, zorqv hung yiem naaiv oc, hung yiem naaiv, hung yiem naaiv. Zorqv buov jienv liuz jiex bung zorqv zeiv, zorqv zeiv liuz njiec ndiev oc, njiec ndiev, zorqv zeiv liuz njiec ndiev. Buov, buov, buov jienv liuz jiex bung, jiex bung, jiex bung. Jiex bung oc, jiex bung zorqv zeiv, zorqv zeiv liuz njiec ndiev, njiec ndiev mbaih ndiev. Zorqv zeiv liuz njiec ndiev bung, njiec ndiev bung. Ok, hung yiem naaiv oc, hung yiem naaiv oc. Buov jienv liuz, ninh bung zorqv zeiv, zorqv zeiv bung liuz njiec ndiev, njiec ndiev. Hung yiem naaiv oc, hung yiem naaiv oc. Zorqv buov liuz hung jiex bung zorqv zeiv. Ok, zorqv zeiv liuz mbuox ninh mbuo jiex bung, jiex bung. Yie bun jienv zeiv liuz heuc ninh mbuo mingh bung. Njiec ndiev, zeiv liuz njiec ndiev. Ok, mbuo duqv zeiv deix, mbuo nyapv jiex naaiv, nyapv jiex naaiv, jiex naaiv, jiex naaiv, jiex naaiv. Ok, yie naaic, yie naaic. Mbuox jienv ninh mbuo heuc ninh mbuo baeng jienv faam-faqv deix ndiev naaic go haic, go jienv naaic. Ok. Mbuo daaih, mv daaih deix naaiv. Faaux naaiv, faaux naaiv oc, mbuo daaih gunv faaux, faaux, faaux. Faaux jiex, faaux jiex. Faaux taux naaiv daaih. Faaux taux naaiv daaih, faaux taux naaiv daaih. Ok. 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 Mbuo mv dauh deix mbuo bieqc deix naaiv. Ok. Mbuo bieqc daaih. Yietc dauh, yietc deix dauh. Ok. Mbuo bieqc faaux, mbuo bieqc faaux. Yietc deix, yietc deix, yietc deix, yietc deix. Ok, faaux oc, faaux oc, faaux jienv fatv daaih oc. Ok, ok, come closer, closer over here. Ok, yaac huin cuotv oc. Huin cuotv ndiev bung oc, huin cuotv ndiev bung. Ok, huin turn around, go to south side. Yeah. Ok. Ziangx aqv, ziangx liuz mbuo baaix aqv oc. Mbuo kungx maengx nyei naaic. Ok. Ok, mv duqv baaix oc. Baaix wuov, baaix fuqv, baaix loqc, baaix jiepv, baaix nyaanh, baaix heng, baaix wangc, baaix naamh, baaix nyouz, baaix nzuonx cong-mengh, baaix nzuonx mienh liz, baaix nzuonx siouc nyuonh borqv nzuonx japc zaangv, baaix nzuonx cin fuqv maanc loqc, baaix nzuonx haauh guaang, baaix nzuonx njang fing njang suqv, baaix nzuonx cong-mengh fuqv buonc, baaix nzuonx bun meih mbuo yietc hnoi lunx deix, i hnoi lunx deix, bun ninh nqoi beih ziangv nyuoqc, gorngv wuov nzuonx lunc ziangh sang, bun meih mbuo ndaauh ndaauh zeqv minc hongh, bun ninh yietc hnoi lunx deix, i hnoi lunx deix, bun ninh baaix nzuonx bun mbuo benx fin duqv doz, bun mbuo mv lauh aqv, mbuo benx fin hnangv fin-mienh oc. Mv lauh mbuo mv zuqc nyanc hnaangx aqv, mbuo hnopv longc hnangv. Bun ninh ga'sie mv maaih nqaiv benx fiou-zoih, baaix nzuonx cin fuqv maanc loqc, baaix heng baaix wangc baaix gitv baaix leic yietc nyungc biei gueix, mv maaih zei mv maaih naanc oc, dongh oc, cing baeqv gitv. Tov sou yaac duqv tauv zaangc yaac lunh, baaix nzuonx yaac se ziouc daaih liouh laah jin, junh seiv yaac se baaix nzuonx yaac se zungv daaih baaix heng baaix waanc, baaix fuqv baaix loz baaix jiem baaix. Ih hnoi naaiv mbuo daaih baaix fuqv baaix loz nzengc aqv. Turn this way? Okay, turn on. Ok, meih mbuo huin nor ndiev yietv baaix liuz guinh faamv jiex bun baaix oc, baaix 12 nzunc. Yietc hnyangx bieiv gueix 12, 12 norm hnaangx baaix 12 nzunc. Baaix nzuonx dong bung, naamh bung, fai bung, baqv bung, jouh zoih siang-eix. Baaix nzuonx cin fuqv maanc loc dong bung, naamh bung, fai bung, baqv bung. Baaix nzuonx haac zei domh heng, domh wangc, domh gitv, domh leic. Baaix nzuonx cong-mengh lienh liz, baaix nzuonx gorngv wuov siouc nyuonh japc zaangv. Baaix nzuonx kuv naamh kuv nyouz, baaix nzuonx kuv sorng kuv doix, baaix nzuonx haac mv maaih zei mv benx naanc, yietc cing baeqv gitv yietc hnyangx biei gueix. Mv maaih zei mv benx naanc oc. Lomh nzoih domh heng, domh wangc, domh gitv, domh leic, siang-hnyangx bieqc daaih, gorngv siang-fing nzuonx ziux, siang-songv nzuonx houc, dauh dauh naamh heng nyouz wangc oc. Duqv loh, mienh muoz, domh heng domh wangc dorh zeiv mingh buov, meih buov, ok. Dorh zeiv jiex maengx bung wuov oc, buov buov wuov, lomh nzoih mbuo gunv mingh aqv, mbuo yiem bung liuz, dorh zeiv zoi jauv maengx ninh mbuo buov liuz mbuo sipv deix jauv. Buov lorqc, buov, baaix liuz buov. Buov wuov deix wuov ganh daaih aqv, daaih ganh daaih aqv. Liuz zorqv mingh an jienv huaav liuz mbuo tengx buov wuov deix wuov, simv jienv doic oc, simv jienv doic, dorngx hemx deix dien mingh. Liuz mbuo simv dangh hitv dangh liuz aengx maaih ndau wuov ndie lo haaix, maaih cong-mengh lo haaix nyei wuov hopv oc. Buov jienv liuz nor. Baaix baac liuz mbuo zoux mbuo nyei jauv mbuo zoux jienv mingh liuz, hitv dangh gorngv ninh mbuo nqa'haav zoux nqa'haav taux naaiv nor. Mbuo diem wuov, diem norm ndie, norm cong-mengh. Mbuo haaix dauh mbenc wuov cong-mengh wuom taux ndie wuov deix wuov, mbuo bouh daaih jienv. Lorz liouh gornc naaiv, lorz, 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 lorz. Cuotv jienv oc, mienh muoz doic aac, mbuo yietc hnyangx naaic biei gueix oc. Ih hnoi naaiv mbuo nyei, zien norm gaengh taux mbuo nyei last day nyei wuov yietc norm hnyangx lorqc, mv baac mbuo dorh daaih zoux mbuo nyei last day wuov norm hnyangx, wuov norm hnoi. Liuz naaic mbuo mienh nyei guei-jei naaic se maaih diuc longx nyei oc. Mienh muoz doic mbuo yietc hnyangx liuz nor, mbuo baaix mbuo nyei wuonh-baengc guangc, baaix guangc liuz mbuo aengx yiem naaiv houv wuov Tin-Hungh mbuo tengx jienv mbuo cui fuqv cui longc baaix longx nyei jauv nzuonx bun mbuo lomh nzoih zuov jienv mbuo maanc zoux oc. Gaengh huaang. Yie mbuo sen daaih gorngv koi jangx dauh sa'gorx gorngv nzoih liuz yie gorngv mv deix jauv gorngv naaiv mbuo nyei jauv yiem naaiv mbiungc ih ndorm. Mbuo ziex doic, mbuo ziex doic mienh yaac mv gaengh haiz jiex oc. Yie se ei jienv ninh mbuo douc waac nyei jauv, ei jienv ninh mbuo zienh singx. Ninh mbuo gorngv mbuo fun-faqv naamh nyouz, ih ndorm mbuo duqv hopv naaiv, mbuo yaac mv gaengh haiz jiex ninh mbuo gorngv nyei jauv. Baeqc nyeic cong-mengh lienh liz bun mbuo ih ndorm. Heuc yie hlaau 12 zaanv, 11 zaanv, 12 zaanv buang jienv zanc ndoqv hnangv nor, zorqv daaih nditv jienv buoz. Jangx mbuo buatc yie buang jienv doz njiec wuov oc. Yie ei zienh singx bun mbuo gorngv fun-faqv naamh nyouz. Haaix dauh gorngv fu'jueiv mv haih gorngv waac wuov deix, mbuo gunv dorh jienv ih ndorm daaih naaiv oc. Haaix dorh nzuonx mv haih dorh, mbuo daaih naaiv ih ndorm Tin-Hungh mangc jienv bun mbuo hopv. Koi mbuo dorn-jueiv nyei gorngv wuov hnyouv zoih. Ninh gorngv hnangv nor, gorngv waac wuov deix wuov liuz, oix zuqc mbuo yiem naaiv mingh, mbuo maaih yiem sin, mbuo mv maaih yaac zeiz, hopv liuz mv deix ndie, mbuo fu'jueiv yungz daaih yaac guai aqv. Ninh gorngv hnangv nor oc. Mbuo zungv gaengh haiz jiex hnangv nor, yie se gorngv deix jienv naaiv. Naaiv mbuo daaih ei ninh mbuo zienh singx, liuz se daaih gorngv deix. Mbuo ih ndorm aengx duqv hopv ninh mbuo nyei ndie oc. Hopv liuz Tin-Hungh mbuo nyei mienh gorngv faam-mueic ndie ih ndorm, yie mbuo zorqv duqv buo norm deic-bung nyei ndie yie ih ndorm se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo daaih duqv hiuv. Janx-Taiv yie zorqv deix, liuz Janx-Laauv deic-bung yie zorqv deix, wuov jiex mingh taux ninh mbuo nyei ba'sangv mbaengx oc, zorqv duqv deix. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, mbuo mv buatc mv baac yie mbuo mingh yiem mingh zorqv duqv deix daaih nor, zorpc jienv mbuo naaiv ih ndorm maaih buo norm deic-bung nyei ndie oc, bun mbuo. Yie se gorngv deix, mv gorngv nor mbuo yaac mv hiuv, se gorngv deix liuz. Gorngv taux yie zunh waac mbuo, mbuo fun-faqv naamh nyouz daaih dangh, mbuo gorngv mbuo mv dungx huaang, mv kuaaiv hongh. Ih hnoi yie zunh waac cuotv bun mbuo dauh dauh. Yie mbuo bungx domh hongh faaux mingh zipv guaax lungh nyei zaangc nyei nziaamv njiec. Ih ndorm njiec nzoih aqv, bun jienv mbuo naaiv ga'naaiv liuz deix dangh mv kuaaiv hongh. Yie bitv daaih bun mbuo yietc dauh yietc dauh longc deix. Mbuo yaac duqv gorngv wuov yietc dauh duqv aqc oc. Hnangv nor mbuo daaih nyei mienh, gorngv dorh nzuonx bun mbuo, mbuo mv daaih deix mv duqv, dongh mbuo daaih nyei mienh dauh dauh yie bun nzoih mbuo oc. Hitv deix dangh mbuo lienh taux, yie bitv daaih bun mbuo yietc dauh duqv aqc, mbuo nanv jienv mbuo sin, mbuo nyei lungh zaangc nyei nziaamv bun mbuo. Hnangv nor deic-bung lungh ndiev yienc, mbuo yienc mv zuqc mbuo fun-faqv naamh nyouz. Mv gunv a'zanc mbuo zunh waac daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz, mv gunv mbuo yiem go yiem fatv yiem deix norm deic-bung nyei mienh, mbuo ei jienv Tin-Hungh naaiv hnamv daaih Tin-Hungh njoux duqv mbuo hnangv nor. Ninh cuotv seix daaih nzuonx njaangh, yie mbuo daaih ei jienv ninh nyei waac daaih zunh daaih, se daaih dongh mbuo buov hung yiem haaix yaac se daaih ninh goux jienv mbuo nyei oc. Se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh, mbuo dangh mbuo mv dungx huaang oc. Yiem naaiv mingh yie se gorngv deix jienv naaiv, buangh gitv mbuo yietc zungv daaih naaiv nyei fun-faqv naamh nyouz daaih yaac duqv ih ndorm mbuo baaix fing duqv fing, baaix sokv duqv sokv, baaix doz yaac duqv doz, duqv nzoih ninh fing sokv duqv nzoih doz aqv. Hnangv nor bun mbuo jangc zaangv ninh yaac baaix nzoih, gorngv loz nyei jangc zaangv baaix nzoih siouc nyuonh dongh tin. Ninh gorngv hnangv nor, goiv nzuonx nzuonx gorx sienh ninh sienh fuix bun mbuo wangc jiex jouc ninh jouc fuix, zornc jiem zornc nyaanh dauh dauh yaac haengh wangc haengh longh yiem naaiv jiex liuz, bun mbuo daaih yiem go yiem fatv daaih zipv jiem zipv nyaanh, se daaih yaac zuqc bung qoux zuqc louc, daaih maaih mengh nzuonx maaih hoc, daaih cing-gitv nzuonx baengh orn, dauh dauh bun mbuo puv youc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv, cuotv jien cuotv zeqv cuotv mengh cuotv hoc, goux ziou goux mungv oc. Hnangv nor oc, dauh dauh bun mbuo baengh orn oc. O, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh domh nauz gorngv duqv kuv waac. Gengh gorngv mbuox mbuo norm Tin-Hungh yienx naaiv, mienh gorngv gorngv bun mbuo muangx oc. Nyei hnoi mingh Janx-Taiv deic-bung zueiz jienv cin ndaix, nyei hnoi domh koiv daaih nziaaux buonc cin ndaix daaih fengx guai yie mbuo i hmuangv daaih maaih jienv daic aqv. Jangx zuqc yie ndiux jienv norm Tin-Hungh yienx, zoux nanv jienv norm Tin-Hungh yienx faaux daaih. Tov Tin-Hungh oc, zuqc tengx yie mbuo torngv dangh nziaaux cin ndaix jiex guaax naaic, yie hnangv nor gorngv naaic hnangv daaih sekv jienv dangh. Nduov niouv cin ndaix daaih gaepc dan ninh zungv ziouc ninh nyei mienh mbuo gunv lorz dorngx zueiz jienv nziaaux seix nor, yie zuqc zorqv norm yienx nanv jienv yie tov leiz zanc jiex naaic haih sienc nzengc liuz daaih. All the way mingh taux huaav Janx-Taiv deic mv dongz aqv. Liuz nzuonx maengx, yie zuqc aengx zorqv norm yienx nanv yie mbuox Tin-Hungh, meih nyei fun-faqv maiv doic cin ndaix nziaaux buonc seix haic, zuqc tov ninh tengx buang jienv nziaaux nor daaih yietc diuh jauv nzuonx naaic daaih sekv nziev nyei cin ndaix naaic smooth gorngv fungc mienh muoz aac. Yie se gorngv deix nyei nduov jiex daaih jauv oc naaiv, norm yienx naaiv gengh tengx duqv camv haic mienh muoz aac, dongh wuov ba'hnyangx Ba'ndiev wuov gorngv waac caux yie, norm yienx gorngv waac caux yie wuov naaic, maiv duqv mienh muoz haiz mv haiz baac oc, yie dorh jienv nyei siec faix naaiv, nyei deix cie mienh ndiev, UC Davis taux ndiev maengx maiv saeqv, janx datv naaic fatv gau yie ndau freeway, yietv jiex nyauv daaih daaih hnangv zoux haiz norm yienx naaiv gorngv mbuox yie, cin nie nor, naaic haaix dauh caux yie gorngv waac naaiv huin mangc ndau yaac buatc freeway naaic lutv naaic, dungx diuh dungx diuh nyei hnangv forng nor, yietc zanc jiex zoux naaic gaax nyei sieqv, sieqv aac, jangx maaih cingx gorngv waac, ninh gorngv zeiz oc nor. Yie zuqc mv hiuv duqv haaix dauh caux yie gorngv waac, maaih dauh wuov mienh gox mienh oc, yietc dauh jangc dorn gox nyei, mv hiuv oc. Daaih nzuonx daaih ziex hnoi ziex laaic lauh mv hiuv nqa'haav yie naaic domh nauz gorngv naaic Tin-Hungh mbuox yie nor. Daaih hnangv nor oc, nor yienx naaiv gengh, yie nor gengh haiz lingh nyei oc. Lorz mienh muoz mbuo haaix dauh maaih nor siou longx oc. Laengz zingh, laengz zingh, mv duqv huaang aqv, ih hnoi maaih camv nyungc nyei. Naaiv mbuo dauh zoux gong wuov zoux. Check, check, one, two, nor maiv ziex nyei, yie ganh gorngv mbuox mv haiz mienh muoz. Tov meih gorngv naaiv, gorngv naaiv, yie buatc haiz lingh nor, wuov zanc naaic. Zoux gong oc, zoux gong oc. Yie mbuo gorngv jangx lorqc mv baac yie mbuo zoux duqv cuotv nor mbuo yaac gunv mbuo. Deix zanc yie oix mbuo yietc zungv yietc biauv mienh laaix haaix dauh oix hoqc, oix hiuv haih doqc gaengh fin-daan nor, daaih naaiv mbuox yie mbuo, yie mbuo njaaux mbuo doqc gaengh fin-daan. Tengx mbuo juangc jienv yietc zungv yie mbuo tengx mbuo njaaux mbuo doqc gaengh fin-daan oc. Mbuo horpc mbuo cong-mengh mbuo maah, buang mbuo dauh dauh maaih cong-mengh, dauh dauh hiuv, dauh dauh guai, dauh dauh cong-mengh.